Etia aji laga khobor tu le janai di ase. Poila ase, State Chief Minister Neiphiu Rio pra jakali Tuesday din te virtually online pra People's Bridge koina Yechung River Tuensang District te inaugurated kuri dishe enaka koi ase. Etu tu le 70 feet long metal loha laga hanging bridge ase enaka ase, aru approximately rupees 1.20 crore poisa phelaishe enaka ase. Aru etu la initiative tu le Eleutherus Christian Society aru bosti khan pra support kuri kena state departments khan, organizations khan, including Assam Rifles, BRO aru local laga legislators khan, etu area laga etu khan sob mili kena etu poisa tu le jama kurina banaishe enaka ase. Etu laga inaugural program te moikhan la CM Rio pra koa ase, ECS pra kuntu initiative luishe etu tu le perfect example aru moikhan sob manu karne bishi dangor lesson hikia laga ase enaka ase. Local communities hobi, district administration khan hobi, departments khan hobi, etu khan logote pra bishi dangor lesson hikibole etu ase ki moikhan hi icha thakishe koile, kam tu le sob manu mili kena kurishe koile pare enaka yate pra bi janibole pare ase enaka ase. Etu laga bridge pra tu le tinta bosti ke main etu tinta bosti laga lifeline ase enaka ase. Hoile bi etu pra alaba alag bosti khan bi bishi faida pabole ase enaka koi ase. Moikhan la CM Rio pra etu bi koa ase ki unless stakeholders khan, moikhan sob public khan pra aro leaders khan pra nijor laga nishina bhabi kena initiative nalua tak bole moikhan kam tu le napare aro age najai na ase. Kitia moikhan pra etu moi laga kam nishina sob manu pra etu initiative tu le lua shuru kuribo, eku bi napare laga nai enaka koi ase. Aro moikhan Nagaland laga state government tu le rupees 135 crore tu le 14th Finance Commission te loss hoishe na ase. Kile mane urban local bodies tu le nathakia karne etu loss hoishe na ase. Aro 15th FC te bi etu ULBs laga urban local bodies laga election nathakia karne tate bi poisa tu le napai kena ase enaka koi ase. Moikhan la Chief Minister Neiphiu Rio pra koi ase ki recently kuntu apex civil society organizations tate ekta committee khulishe, tahan pra headed by Chief Secretary aro Principal Secretary, Member Secretary nishina, aro tate nominees khan ENPO, CNTC, TPO, maiki khan ekta ekta lui kena etu laga matter opor te sabole karne committee khulishe. Etu la opor te tai pra koa ase ki etu panel khan khuli kena etu khan pra kina kurile bhal hobo etu bhabi thaka time te tu le etu etia elected government kuntu tahan ruling party ase, tahan laga duty ase na ase ki etu local bodies tu le administrators khan pra nahoi, hoile bi public pra etu lead kuribole zarurat ase. Etu karne hi tahan pra etu interim temporary karne utu nominate tu le kura laga ase ULB laga members khan tu enaka koi ase. Aro etia koa nishina alag alag parties khan pra etu laga opor te against kuri ase, oppose kuri ase, to etu laga opor te moikhan la Chief Minister Neiphiu Rio pra koa ase ki hoi etu democracy ase, sob manu pra bi awaz uthabole tu le hak ase, sob manu pra awaz uthabole pare ase enaka ase. Hoile bi tai pra kun khan pra oppose kuri ase etu khan logote question hudi ase ki enika democracy te nominate kuribole nai na ki aro nominate kuribole napare na ki enaka question hudi ase. Etu valid reasons dibi ena koa ase ki democracy te nominate kuribole napare koina tai khan logote valid reason tu le dibi enaka koi ase. Core Committee of Parliamentary Committee on Naga Political Issue khan pra tu le etu Naga political groups khan logote etu NSCN IM aro WC NNPGs khan logote aha hafta te log kuribole ase na ase. Previously tahan poila meeting kura te ki ki kotha kurise etu la opor te aro kotha kuribole aro notun ideas khan kina hoile bhal hobo age jabole nimite etu khan thali kena meeting tu le lobole ase enaka koa ase. Northern Angami Youth Organizations kunu tu le 32 villages, 32 bosti khan ase na ase etu la under te. Tamra tu le non-cooperation with Assam Rifles declared kuri di ase. Etu tu le kuntu First Assam Rifles khan pra President Roko Angami laga residence te jai kena raid kurishe, bisarishe, tai logote tai pra galat kura laga valid reason nathaki kena tai logote ena jai na check kure karne tahan pra etu logote Assam Rifles khan logote against kuri ase. Until and unless etu Assam Rifles khan pra tu le public apology na dia tak tu le, maaf na mangya tak tu le, tahan pra eneka hi bon kurina tahan ke cooperation tu le na dibo ena ase. Moikhan Nagaland te around 60 to 70% etu moikhan Naga manu khan la ghor te tu le child labour tu le practice kuri ase na ase. Bacha khan kam kuribole time na bunji kena kam kuribole dia la tu le practice kuri ase eneka Director Community Educational Center Society and Nodal Director Childline Dimapur pra 9th of November te koi ase. Aro tai pra koa ase ki sobse main reason wajah tu ki ase koile poverty karne, dukhiya hua karne baba ma khan etu karne bacha khan ke time na bunji kena kam te lagai de eneka koi ase. Etu para tu hoile bacha khan laga physically aro mentally tu hoile affected hoi hoi. Tai khan bhabana hoile bi aro tai khan gao te hoile bi etu para affect hoi eneka koi ase. Aro etu karne hi quality education tu hoile pabole napari kena ase. Aro bishi manu eneka school napuri kena chari dia tu etu khan laga main reasons ase eneka koi ase. Aro child line laga number tu hoile 1098 ase, aro repeat kuri ase, 1098. Yate judi bacha khan laga opor te tahan la protection lage kiba problem thaki ase hoile yate phone kuri kena modot tu hoile lobole pari ase. The Sumi Hoho khan para tu hoile Citizens Good Road Campaign koina ekta tahan para khulishe 9th of November te. Etu tu hoile tahan public khan mili kena poisa jama kurina rasta tu hoile banabole nimite ase eneka koi ase. Etu Hoho laga president para koi ase ki etu tu hoile Sumi community khan logote ekta message punjabole nimite ase na ase ki choto moto hoile bi contribution apni para kura para bishi dangor project aro itia tahan laga campaign kuntu chuli ase etu nishina dangor hobole pari ase koina message ekta dibole mon jai ase na ase. Aro tahan biswas kuri ase na ase ki sob manu etu ahi kena etu laga opor te poisa tu hoile contribute kuribo aro kam tu hoile success kuribole dibo koina. Itia tak tu hoile etu laga opor te bishi bhal response tu hoile pai ase na ase. Tahan para 60 kilometers etu cover kuribole etu rasta tu hoile tahan banabole ase na ase. Already etu kam bi shuru bi kuri kena ase eneka koi ase. Etu tu hoile moikhan sob manu karne bishi dangor lesson hikila ase. Moikhan Nagaland te koa nishina rasta bia hua la tu moikhan sob manu para jane ase. Government khan para bi nabanai de tu eneka de nijor ekla para bi etia tu hoile initiative loina manu khan tu hoile age jala tu moikhan dikhibole pari ase. The United Nations khan para tu hoile ja kali Tuesday din te koa ase ki Ethiopia te kuntu te bishi bia para jhamela jai ase, civil war jai ase, tate takhan laga members khan tu hoile 16 manu khan tu hoile staff khan tu hoile thuri kena rakhi ase ena ase. Poila thuria la tu hoile chari dishe na ase, hoile bi aro bi 16 manu thurishe na ase. Ki laga waja ki nimite thurishe etu tu hoile takhan logote etia tak koa nai ena koa ase. Market te kisim kisim fraud ja laga, thoka laga opor te moi apni ke kinika laga tarika para apni ke thokai, kinika koi kena ahe manu khan, etu la opor te moi apni ke almost every day, phujor te nahole sham te ekbar tu hoile moi cover kure, kiman notun wala etu hisab te apni ke updated rakhi dibole karne. Hoile bi etu laga bawajud bi bishi manu phase aro moi logote bishi manu message khan bi kuri thake. Moi ekta koi dibole mon jai ase ki moi news te ki koi etu ase. Kunba manu tu moi logote personally hudishe hoile alag kotha kobo wala hoina bhabi wala hoile bi enika nahoi. Moi sob manu ke attend kuribo napare, sob manu ke reply dibo napare. Etu karne hi ekbar para news te koi de so that sob manu para huni dibole karne. To moi apni hodai koi thaki bank loan dibole laga nam te para ahe, lottery laga nam te para ahe, business dibole laga nam te para ahe, etu khan sob tu hoile misha ase. Apni judi 50,000, 1 lakh eneka moina te para kamai ase koile, definitely bank para bi, nahole apni ki laga etu finance laga, online laga te bi thake, poisa loan dia laga companies khan, etu khan para bi apni ke di dibo. Hoile bi, apni khan jana manu para jani thakibo, najana manu karne koi di ase, apni loan lobole ase koile, credit card lobole, loan lobole, car loan, home loan, ki bi lobole jabi, apni la CIBIL score tu hoile tahan para sabole ase. Etu bhal hua nai koile, apni loan bi pabole nahoi. Etu ki ase koile, apni moina te, sal te kiman apni la account te poisa transaction kure, etu hisab te apni laga score tu hoile uthe. Tu, apni khan bhabi sabi, apni la account te ek sal te 10,000 bi nahe, aro apni logote call kurina 50 lakh, 1 lakh, I mean, 50,000, 1 lakh nishina, 2-3 lakh, 10 lakh laga business dibo, nahole apni ke loan dibo koile, etu impossible ase. Bank khan aro etu finance laga etu companies khan tu loss khabole ketia bi nakuribo. Apni 10,000 kamaise koile 5,000 laga hi apni ke mon dangor kurina dibo. Hardly etu bi. Ena ase etu karne ketia bi biswas nakuribi koa tu apni ke moi janai di ase. Kineka kineka la hoile bi fraud hi ase. Fraud hi ase means 100% fraud ase. Apni logote kun para bi business dibole karne approach kuri kena nahibo. Khali salesman ahibo pare, saman bikabole. Etu para alawa business laga partnership kuribole, loan dibole alag alag apni ke bisari kena dole nahibo. Etu bishi mon di rakhibole request ase. Pune te bi ekjon maiki aru tai laga baba tai jon tu hoile etu SBI laga official ase koina thukai kena etu chala kurna information khan tu hoile sensitive laga mangi loise aru 6 lakh loss kurise, chor kuri loi dise ena hoise. Etu karne etu khan para bacha na thakibi. Aru Singhu border kuntu te kheti kam kura manu khan protest kuri thaki ase, tate 45 year old ekjon kheti kam kura manu tu hoile ghas te para etu tai ekla muri na thakila tu dikhibole parise ena ase. Rajasthan te ekta truck gari dangor aru bus te jun lage ba juna bus te jui thurise ena ase aru tate para panch jon manu murise aru bishi manu jakham bi paise ena ase. Etu laga opor te moi apni ke ekdin age te koi dishe ki the Regional Security Dialogue on Afghanistan koina etu India khan para host kurina New Delhi te para meeting tu le luishe. Etu laga opor te Taliban kuntu tu le tahan la government tu le the Islamic Emirates koina ase, tahan para tu le biswas ase na ase ki etia kuntu India te meeting jai ase, etu para tu le ekta bishi bhal positive change anibo koina Afghanistan khan logote eneka lui kena kotha kura para tu le bishi bhal understanding ekta pabole ase eneka koi ase. To aji laga khobor tu le manu thaishe, apni video tu khushi paishe aro important lagi ase koile apni la families aro friends khan logote bi share kuri dibi, moi la kam khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon tu rakhibi, hodai etu nishina important news update miss na kura sabole karne. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Konale.